PNTL liuhusi Sentru Formasaun de Polísia realiza serimónia enserramentu kursu banda múzika nian, hafoin fulan ida membru polísia sira tuir formasaun refere. Serimónia enserramentu ne'e realiza iha Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro Dili, kuarta-feira, loron 6 fulan Dezembru tinan ne'e. Formasaun kona-ba banda múzika ne'e fasilita husi membru Polísia Repúblika Indonézia, tuir rekomendasaun husi instituisaun PNTL. Kepala Bagian Kerjasama Pengembangan Kapasitas Polri, Komisaris Besar Polri, Rio Aceso, informa, formasaun ne'e realiza bazeia ba rekomendasaun husi PNTL, hodi treinu sira-nia membru iha banda múzika nian. Atividade ida-ne'e hanesan parte ida servisu hamutuk entre Polri ho PNTL, no dezenvolve kapasidade tanba liuhusi múzika korps, PNTL bele iha soft power, hakbesik an liu ho komunidade sira. Pada Divisi Hubungan Internasional Polri, kami menerima permintaan dari PNTL untuk tenaga pelatih korps musik di tahun 2018. Tentu kami tindak lanjuti dengan membentuk tim pelatih dari Korps Musik Polri untuk memberikan pelatihan kepada rekan-rekan dari PNTL. Sedianya kami sudah siap berangkat, namun demikian karena ada COVID, jadi kegiatan itu baru dilaksanakan di 2023 ini. Kegiatan ini adalah bentuk kerjasama antara Polri dan PNTL di bidang pengembangan kapasitas, karena melalui Korps Musik, kami harapkan PNTL memiliki soft power untuk mendekatkan diri dengan masyarakat, untuk masyarakat merasa nyaman dengan kepolisian, sehingga masyarakat bisa menjadi mitra dalam pemeliharaan keamanan di Timor Leste. Entretantu, Komandante Komandu Pesoál no Formasaun, Superintendente Xefe Arquimino Ramos hateten, formasaun kona-ba banda múzika ne'e hahú kedas iha tinan 2018, iha Komandante Jerál sesante halo ona pedidu ba Polri husu ekipamentus banda PNTL nian. Tanba momentu ne'ebá, sira entrega kedas ekipamentu banda nian mai. No tuir loloos formasaun ba ekipa banda ne'e realiza ona iha tinan 2020, no iha tinan 2019, sira prepara ona atu mai Timor. Mas tanba mosu pandemia COVID-19, entaun kansela tiha. No foin tinan ne'e mak konsege realiza. Membru PNTL sira-ne'e tuir ona formasaun durante fulan ida, no ohin loron halo enserramentu ba formasaun banda múzika ne'e. No sira ne'ebé tuir ona formasaun sei konsentra hotu iha Dili. Banda múzika ne'e ne'e ita hahú ona iha 2018, pedidu momentu ne'ebá husi Komandante Jerál sesante halo ona pedidu ba Polri husu ekipamentu ba banda PNTL nian. Momentu ne'ebá kedas sira fó entrega tiha ona ekipamentu ida-ne'e mai. I ninia formasaun ba ekipa banda PNTL ne'e maka atu hahú iha 2020 nian ne'e. 2019 ne'e sira prepara atu mai, mas tanba akontese tiha konfinamentu ne'e, COVID-19 nian ne'e, entaun formasaun ne'e la konsege hala'o. I se tanba ne'e mak muda fali mai hala'o iha 2023. Ne'ebé ita-boot sira asiste rasik, sira halo formasaun durante fulan ida. I ohin sira bele toka. Atu labele haluha nafatin treinamentu sira, membru sira, sira kota hamutuk nafatin ka sei husik fali ba sira nafatin? Ita sei buka dalan oinsá mak sira konsentra hotu iha Dili para pelumenus semana ida sira treinu dala ida. Treinu dala ida, depois kada fulan, primeira semana fulan ida-ne'e sira bele toka iha Isar da Bandeira ne'ebé akontese iha kuartél para bele kontinua treinu beibeik ne'e. Múzika ne'e ita treinu beibeik, se ita la treinu beibeik, maka neineik-neineik bele lakon de'it ne'e. Tanba ne'e maka buat ida múzika ne'e tenke treinu beibeik. Artista sira ne'ebé mak di'ak ne'e mós sira treinu beibeik, sira-nia servisu ida-ne'e tenke kontinua treinu beibeik. Se la treina, tempu ida haluha. Tanba ne'e mak No marka prezensa iha serimónia enserramentu formasaun ne'e mak Komandante Komandu Sentru Formasaun, Komandante UPM, Komandante UPF, Komandante UEP, Komandante husi Polri, inklui membru PNTL sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.